Good morning mga master. Long ride kita ngunyan. Madumang kita ngunyan sa Siruma, ang dulong bayan sa Silangan, Kanamsu. Duwang spot ang itinerary ngunyan, ang Siruma View Deck na halos 75 kilometers ang layo sa Naga City. At additional 16 to 17 kilometers ang paduman sa Cudcad, The Last Resort. Tara, ride na. First stopover may digdi sa Calabanga Baywatch. Maganda ng spot na ni mapapapicture ka talaga. Time check 7 AM, halos 34 kilometers na. Nasa center na kami ng Tinambak. Nagregroup muna kami digdi. Ang plano sana digdi kami ma-breakfast. Kaso kay puan makapedal masaray-rayo pa bago abutan kami kang kainitan. Kung makaliwa ka po, padungan po yan sa Cagliliw Beach. Nag-overnight na kami dyan sarang beses. Nasa taas po ang link. Ang kagayunan dito sa Tinambak, pag di ka nag-ride, mas kikainitan na, mapreskon pag irari ang Doros. Pagpasensyahan nyo na po ang boses ko, tapagan lang. Pag nakarelax po, mala Eric Santos po ang timbre niyan. Time check 8:45, halos 59 km na. Nasa Caloocan Beach na kami. 17 km na lang ang Siruma View Deck. Diyan po sa kanan ang Cudcad. Madiretso muna po kita digdi paduman sa Siruma View Deck.
mainiton. Yan lang po masasabi ko sa oras na ni open ang area halangkaw na parte sa madigdi po sa Siroma View Deck. Dapat sanay ka mo sa sobrang init na mamatayan nindo. Mayong masisirungan po digdi, kaya tsaragaan makaabot lang sa destinasyon. Time check 10:10, halos 74 km na po kani nang nakaabot kami digdi sa Siroma View Deck. First time miga boss. Time check 11 AM. Sa may baba lang po ni kang Siroma View Deck. Arani duman sa crossing, napaduman sa QDCAD. Bronze muna po kami bago magpadagos. Masiramon po ang kinalas digdi. Saro sa pinakamasiram na kinalas na namitan ko. Digdi lang po yan sa Balyes, Kinalasan. Digdi na pumapon ang 3 km na off-road paduman sa QDCAD The Last Resort. Maray sana ta mainiton sa mga nakaaging aldaw at day naguuran, kundi laboy po ni mas dipisil agihan. Time check 12:45 PM, halos 92 km na pang nakaabot kami digdi sa QDCAD The Last Resort. Mission accomplished, uwi na.